watu waliniambia kwamba unatoka na fulani, nikawasikia nikakufukuza nyumbani. Kumbe alikuwa maneno tu ya kishetani, na sasa najutia na kuomba urudi nyumbani. Penzi, kukosea nilikukosea, na kuomba unisamehe. Nimeshindwa kuvumilia, nimeona niseme. Nimekuwa wakulialia toka wewe uniteme. Baby, uliponigusa uliugua kama shoti ya umeme. Baby, nakukumbuka sana, roho inauma. Mwingine hakuna, wendo kichuma. Ukuwahi kunichuna, mimi ndo nilinuna. Moyo nikautana tena bila huruma. Sasa takwambia nini, takukufurahisha nini? Maana nilikuona mchezo, kumbe nilikuwa gizani, nikakutendea